Merhaba, ben Fil. Bugün hayvanların vücut kısımlarını inceleyeceğiz. Daha iyi anlaşılması için İngilizce kelimeler öğretmen tarafından 2 kez tekrarlanacaktır. Dilerseniz kelimeleri öğretmenle yüksek sesle tekrarlayabilirsiniz. Başlayalım. Gaga, beak, beak, vücut, body, body, pençe, claw, claw, İbik, comb, comb, kulak, ear, ear, göz, eye, eye, köpek dişi, fang, fang, tüy, feather, feather, yüzgeç, fin, fin, kürk, fur, fur, solungaç, gill, gill, kafa, head, head, deri, hide, hide, bacak, leg, leg, toynak, hoof, hoof, boynuz, horn, horn, yele, mane, mane, ağız, mouth, mouth, yüzü, muzzle, muzzle, burun, nose, nose, pati, paw, paw, pullar, scales, scales, deri, skin, skin, deniz kabuğu, shell, shell, burun, snout, snout, iğneleri, sting, sting, kuyruk, tail, tail, diş, tooth, tooth, tentakül, tentacles, tentacles, dil, tongue, tongue, hortum, drunk, drunk, fil dişi, tusk, tusk, meme, udder, udder, saha, web, web, bıyık, whiskers, whiskers, kanat, wing, wing, kürk, wool, wool, burun delikleri, nostrils, nostrils, çene, jaw, jaw, dudak. lip, lip. Bu dersimizin sonu. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşabilir, beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.